bara ef þú hefur áhuga á útivist og hérna vetrafjallamennsku og gist í tjaldi á jökli og labba á jökli broddum og eitthvað svona og hefur ekki gert það, þá er þetta alveg tækifæri til þess að byrja. Námi fór svona breytt yfir fjallamennsku á Íslandi og það sem gott var við að fast mér að það var hérna á þessum stað, þar sem við erum með staðsta jökul Evrópu og í austur Skaftafellssýslu, það sem við komumst upp á Skriðjökli og stutt í svona verknám og hérna og mér finnst bara mjög gaman að taka þátt í þessu. Ég heiti sem sagt Aron Franklin Jónsson og er að starfa hérna hjá fjölskyldufyrirtækinu okkar sem heitir Local Guide og er að fara bæði út í Ingólfshöfða á traktor í fuglaskoðunarferðir og hérna upp á jökul í 2, 4 eða 6 tíma göngur og svo förum við líka upp á Hvannadalshnjúk.